Háire Mog Borma Allah enkén fare, Allah enkén dháke, añárálla bóli. Yián mazé uggúa video dim, video saiyóre onora no aiccó, kúbi háli kúci lagibó onorattú sóna. Aññí onoráre cúrur mazé hoóide, eçé ki gorédde onorá hoói nodile onorá. Aññí diyan doriyaré dassé e video saiyí. Eçé ziín néki militeri aáigiyé góiya, hítararé dassé kissú Bangili ókkolé dassé risíb goijjé. Risíb gorí baade dassé Bangiliye tuadde ítarar ID card. Ehón toó hítara báca nobuzé, báca nobuziyaré dassé ítarattú bicí duk óigiyoi goi, mani ítarar ID card tán do, ID card do hoó hénan hoóbolla. Ehón ítarayó nobuzér. Onorá soóna mobail di diyaré mani Google translate gorí goríyaré báca ki gorédde ítara. Onorá dekkóne video, video saiyaré onoráttu keén lagiyó zani, mottú eén kúci lagedde. Aziya añáráre zetará néki zulúm goijjíl, hítara dassé aziya añárár théngor tola aiyaré añáráttu dassé ki gorédde, modot tuadde. Ittú aró kúcir hotá báiyain ar nái, incálla. Ei góthona yián loiyaré dassé añára Ruáingar kulor mazé fúl fuçíbo dé hénan mui acá goróm. Zitutúk buzóm eri onorár súñço bái hísafe onorá yó zudi deeply báfot dói tákile dassé ei mosala yián dassé añárálla fúl bonibo dé héndilla dassé mui sinta gorómor. Toi báiyain ókkol beggúne dua goijjó, aró aiyók héndilla kafer ókkol dassé, híndi dassé aró aáizok goi. Toi incálla musolmanor théngor tola aiyaré zodi ítarattú zura foredde. Zetará néki aziya Bangili koum asé, ítara añáráre zendilla gorí tullíl, aziya dassé ziín néki Mog koum ókkol aiyér, bedini koum ókkol aiyér, hítararé dassé ítara héngoriyaré risíb gorér. Toi hás gorí añára musolman beggúnolla dua, ar especially dua ítarálla, zetará néki Bormar mazé ehóno duk fadde asé. Kaferor zulumor mazé asé, hítaralla ekká gorí hámaka dua goijjó mor báiyain ókkol, fottí nuwasor mazé, fottí thaimor mazé asé, hás gorí hítaralla bicí dua goijjó. Aziya dassé añára eçé dé kissú hoói no fari dé, eçé dassé bicí kothinor mazé asé, bolla añárar báiyaingín, añárar dassé zattín, añárar musolmanín, toi báiyain beggúne dua goríba. Incálla añárar kualor mazé fúl fuçíbo fán lager. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.